E' uscito un nuovo Reimaginated della mia band preferita L'ho vista per un po' di tempo e ho detto Non devo per forza, ma subito Appena ho iniziato a cantare ho detto Ok, devo per forza E quindi eccoci qua su Last Resort Reimaginated by Falling in Reverse Vorrei andare io alle radio americane Via! Sono gasato Sempre molto cinematografici Ma che cazzo è Gotham? Ok Sì, sarà sicuramente epico Sarà epico Eccolo Parterà un drop che ci sfonderà i timpani Vì, è stata così I'vrace ma last resort Suffocation, no breathing Don't give a fuck If I cut my arm beating Do you even care If I die bleeding? Would it be wrong or it be right If I took my life tonight Chances are that I might Mutilation out of sight And I'm contemplating suicide I'm contemplating suicide E' pazzesco comunque, ne sono tante, i grogni Ma guardate i palazzi che cadono, ma che produzione hanno? Ma guardate i palazzi che cazzo li volete dire Cazzo li volete dire Losing my sight, losing my mind With somebody who'd tell me I'm fine That game is fine I'm trying I'm trying I'm trying I'm trying I'm trying I'm trying Losing my mind When somebody would tell me I'm fine I'm trying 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 Ho, è bellissima I'm trying